Wëllkomm am Iechternacher Kolléisch. An normalen Zäiten hätte mer iech jo vill léiwer live empfaangen, en direct, fir perséinlech mat iech ze schwätzen, op är Froen ze äntwerten. Mee an der aktueller Krisesituatioun ass dat leider net méiglech, dir wësst dat. An dofir si mir, an dir och, op dës virtuell Porte ouverte ugewisen. Déi Biller, déi hei gewise ginn, déi Impressiounen, déi sëlleg Témoignagen, déi sollen Iech Andréck vermëttelen an natierlech och Informatiounen iwwer eis Schoul. Duerch seng Architektur ass eist Gebai aussergewéinlech, ech giff jo gäre soen unique, déi schéinste Schoul wäit a breet. Eng kloer an elegant Ästhetik, déi vill Gréngflächen, de Gaart vun der Orangerie, d'Proximitéit zum Parc municipal, dat alles vermëttelt eng gewësse Rou, eng gewësse Sérénitéit. De vieilles murailles pénétrées d'histoire qui font rêver, des lieux méditatifs, hu verschidden Anciens geschriwwen. Plaze wou ee sengen Dreem kann fräie Laf loossen. Sou hunn et Generatioune vu Schüler hei zu Echternach am Kolléisch erlieft an och appréciéiert, an dat Ganzt iwwer zënter 175 Joer. Tradition oblige, Qualité oblige. Qualitéit, dat ass virun allem d'Qualitéit vum pedagogeschen Encadrement. Hei zu Echternach schaffen iwwer 140 engagéiert Enseignanten, Professorinnen a Professeren am Dingscht vun hirer Schoul a vun hire Schüler. Ëmmer erëm nei pedagogesch Konzepter suerge fir eng sécher Entwécklung vun eiser Schoul. Mir sinn awer och houfreg op d'Qualitéit vun eisem Equipement. Wann och kee Sall wéi deen aneren ass, déi sinn net uniform, sou hu mer dach iwwerall dee modernen Equipement, dee mer brauchen. Dat geet vum Desktop-Computer iwwer Charioten mat mobillen Ordinateuren, Beameren bis hin zu den interaktiven Tafelen. Gëtt näischt hei, wat mer zu Echternach net hätten. Déi aktuell Krisesituatioun huet gewisen, wéi wichteg déi digital Kommunikatiounsmëttele sinn. Scho virun der Kris haten eng Partie vun eisen Enseignanten sech op de Wee vun dem Enseignement à distance lancéiert. Mee an de leschte Woche waren déi Methoden déi eenzeg, déi funktionéiert hunn, fir de Lien tëscht de Schoulpartner ze assuréieren. An do ass et natierlech wichteg, dass een déi néideg Instrumenter och huet. Hei bei eis kritt all Schüler op der Septième säin eegene Laptop, pardon, säin eegenen iPad zur Verfügung gestallt an dat ass eben e Moyen de travail, deen an dëser Situatioun onerlässlech ass. Qualitéit ass eng Garantie fir Succès, fir d'Réussite. Sou si mir ganz houfreg, dass eis Schüler op Première regelméisseg Joer fir Joer nach besser ofschneiden wéi d'Moyenne nationale, mindestens 85 bis 86 Prozent Réussite directe, jo op verschiddene Sektioune souguer bis zu 100 Prozent. Ech sinn iwwerzeegt, Dir fannt an eiser virtueller Porte ouverte an an eiser Broschür, déi um Internetsite vum Lycée classique d'Echternach steet, vill Äntwerten. Mee et wäerten eventuell och nach Froen opstoe bleiwen. Zéckt net, kontaktéiert eis! Jo, ech géif gäre soen, kommt laanscht, kommt eran, dann allerdéngs op Rendez-vous mat deenen néidegen Virsiichtsmoossnamen, déi momentan gebuede sinn, Social Distancing an esou virun. Bis dohinner wënschen ech Iech vill Freed mat eiser Presentatioun.